Millilandaflugum Akureyrarflugvöll ekki nýtt af nálinni, þótt erfilega hafi gengið að festa slíkt flug fyllilega í sessi. Reglulega eru skipulagðar borgarferðir í beinu flugi, einkum á haustin, en ekki hefur komist að fót áætlunarflugum Akureyri. Á dögunum var í fyrsta skiptið flogið beint frá Akureyri til Rómar á Ítalíu. Og hætt að segja að viðbrögðin hafi verið góð, en full vél af íslenskum ferðamönnum nýtti sér ferðina út og til baka kom svo full vél af Ítölum sem dvöldu á Norðurlandi í 5 daga. Ferðaskrifstofa Akureyrar skipulagði ferðina í samstarfi við ferðaskrifstofuna Vita og Iceland Travel. Vita hefur verið að vinna með Iceland Travel í svona ferðum með að taka svona stíl leiguflugi, verið að taka fara á þessa staði eins og til dæmis í Ítalíu og Spánu og taka þá Spánverjar Ítalíu til Íslands. Mm-hmm. Núna tók við til Akureyrar. Þannig að þeir kannski þekktu markaðan ágætlega en sem sagt buðu upp á Akureyri fyrsta skipti. Ja. Og það sem sagt í þessari hún var tæplega full ferðin. Þar á meðal voru 10 blaðamenn. Já. Og fólk fari í mismunandi pakka, var bæði hér á Akureyri allan tíman og tók svo dagstúr út frá Akureyri, Mývasveit, Skagafjörður og eitthvað meira. Og síðan var annars vegar annar pakki sem var skipt, það var hluti að tímanum verið á Akureyri og hluti í Mývasveit. Hvað voru þessi blaðamenn ekki vel? Þeir voru bara að kynna sér svæðið og hvað við höfum upp á bjóða. En hvernig gekk, voru þau ánægð með ferðina? Það var allir mjög ánægðir, já. Eftir hverju var þetta fólk að sækja svona helst? Ég held að sé bara það sem fólk er að sækja sig eftir, það bara er íslensk náttúra. Já, það bara er held ég nummer 1, 2 og 3 sem erlendir og norðurljósin. Já. Þessi ferð var svolítið mikið að sækja sig eftir því og, mm-hmm. og þau eruð á ósk sinni. Já, frábært. Og nú varst þú í ferðinni út, ekki sett. Já. Hvernig gekk sú ferð? Bara mjög vel. Mm. Mjög vel. Ég held að ég sé að þetta sé fyrsta skipti sem við fljúum beint til Rómar frá Akureyri. Mm-hmm. Mjög margir eru í fyrsta skipti til Rómar. Mm-hmm. Og svona held ég mig og við vorum semst gistum á einhverjum 3-4 hótelum. Mm-hmm. Við sverum borgina og gátum farið í skipulega ferðir. Og með íslenskum leiðsögumanni ásamt ítölskum leiðsögumanni. Mm-hmm. Og hérna, fólk bara nýtti sér það sem það vildi og voru held ég bara allir ánægðir. Frábært. Hvernig er svo framhaldið í þessu? Nú í beinafluginu hérna til Akureyri, er eitthvað á teikniborðinu? Það alltaf eitthvað á teikniborðinu og hérna svona þetta hefur verið árstíðabundið. Við höfum verið að fara aðalega, allavega þessi skrifstofa hér eða semst höfum verið að fara í borgarferðir aðal á haustin. Eftirspurnin hefur verið mest á haustin, minni á vorin, en við erum með tölvar eftirspurn í vor og erum eitthvað að búa til og það er svona áættir að skýrast á næsta dögum. Og teikniborð fyrir hausti, það er eiginlega svona aðsmella líka. Þið eru væntanlega að bóka þetta og skipulega svolítið langt fram í já, tíma. Já, já, við þurfum að minnst eitthvað sem er 6 mánuða fyrirvara. 6 til 9 mánuða fyrirvara. Mm-hmm. Annars er þetta, já, þú eru einnig verður að gera það. Mm. Svo náttúrulega erum við að fara inn í nýtt spennandi verkefni sem er að koma núna. Það er sem spenntflugun á Keflavík. Mm-hmm. Sem opnar möguleika okkar, Norðlendinga, til þess að fara út. Mm. Mun meira og sem einfaldri hátt. Sleppum við annarkvort keyrslu við nótt í Reykjavíkur eða gistingu. Mm. Í Keflavík eða Reykjavík, þannig að þú getur að fara hér 4.30 Akureyri Keflavík. Já. Og svo komið heim þá í sem sagt tengingu við Evrópuflug sem er að koma heim miðan dag. Það er þá komin hingað heim held ég 5:30, rétt fyrir 6 til Akureyrar. Já. Það lenda milli 3 og 4 í Keflavík. Mm-hmm. Og þetta verður bara mjög spennandi og við sjáum okkur alveg möguleika það að geta búið til pakka og haft fleiri borgir og meira úrval fyrir okkar viðskiptavini. Telurðu sig kannski frekar framtíð í þessu að fara svona til Keflavíkur og svo út frekar beint? Ég held að sé byrjunni á því. Mm. Það er mín skoðun. Já. Það sé hérna að sjálfsög viljum á beintflug og hérna við viljum sjá hér vélar fullar af erlendum ferðamönnum koma hér inn einu sinni í viku með 200 manns. Já. Og við þurfum að hafa þetta þá sem er að þetta sé 80% erlendi ferðamenn sem er að nýta sér flugið. Mm-hmm. Við séum frekar uppfyllingarefni. Já. Því að markaðsvæði okkar er ekki mjög stórt, við erum ekki mjög mörg. Nei. Og hérna, það er mín skoðun og ég held að þetta sé gott skref við það að fá þetta flug til Keflavíkur. Mm-hmm. Og ég ætla að vona að bara við verðum duglega að nýta okkur það. Mm-hmm. Og ég veit að það er búið að kynna þetta fyrir erlendu ferðaskrifstofuna erlendis, þannig að við vonum að þeir verði líka duglegir að kynna okkar svæði. Mm-hmm. Er eftirspurn hjá erlendum, ja, flugfélögum og ferðaskrifstofum að koma inn í eitthvað svona verkefni? Nú bara þekki ég ekki nóg vel til að segja hann alveg örugglega, sko. Það er náttúrulega eftirspurn frá erlendu ferðaskrifstofum með Ísland. Mm-hmm. Ísland hefur verið inn.
En þetta svæði sem hefur mikið talað að þyrfti að fá ferðamenn til að dreifa sér. Já, dreifa sér náttúrulega það kemur náttúrulega, við sjáum það bara á flugi öll, það kemur, kemur semst megni inn á höfuðborgarsvæði. Mm-hmm. Eða á þetta suðvesturhopp. Mm-hmm. Og að sjálfsögðu viljum við fá það hingað. Og þetta einfaldar leiðina að komast norður. En hvað telur Ragnheiður að standi helst í vegi fyrir auknu millilandaflugi Akureyrarflugvöll? Ég, þú veist, við erum náttúrulega með flugvöll hérna sem kannski ekki opinn 365 ári. Mm-hmm. Það ekki alveg, þú veist, mm-hmm. það ég held að flugfélög sjö aðeins hrædd við veðrið. Mm-hmm. Og kannski aðstæðunar, við erum með fjöllin, færum þau ekki. Mm-hmm. En þó að við fljúum hér flesta daga, þá það eitthvað sem held ég hræði þá. Mm-hmm. Við höfum alveg, við höfum náttúruna, við höfum nóg upp að bjóða. Já. Við höfum gistingu líka, við höfum aðþreyingu, við höfum gistingu. Einhverjum flugfélögum kannski sem vilja koma inn í áætlanarflugi finnst við ekki að hafa nóg mikið að gistingu. Mm. Þegar yfir sumarmánuðina gisti allavega hótelin hérna fullbókuð. Þannig að það getur verið það þó að hún sé, ég veit ekki hvað mikil nýting er í vetratíman, það er allavega ekki fullnýting og langt frá því. Nei. Langt undir því sem á höfuðborgarsvæðinu. Mm. En ég bara þekki ekki nóg vel til þess að vera að... Nei. En hérna. En alltaf þreying og svona innviðir eru í rauninni alveg til staðar. Já, þeir eru til staðar, kannski má alltaf bet by tea og við megum hafa meir opið í vetratímann og, mm-hmm. og það svona verða by tea og annað, þú veist, við erum að sjá hvalaskonabátana hafa verið hér á ferðinni mm-hmm. núna í október og annað, ég meina, þú veist, jarðbeður mjög sveit, þau eru opinn allt árið, mm-hmm. þú kemst allt árið í sveitina, þú veist, það Goðafoss og þetta er þetta sem er að vera að sækja í. Mm-hmm.